Nyob zoo, nyob zoo xyoo tshiab rau txhua leej txhua tus na. Hnub no yog ib hnub dawb, ib hnub kaj, ib hnub huv. Yog li ntawd hnub no xyoo laus tag xyoo tshiab tawm tuaj lawm, thov kom tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, xav tau yam twg kom tau yam ntawd, thiab ua dab tsi los kom raws li lub siab xav, khwv kom tau nyiaj tau kub ntau ntau raws li lub siab ntshaw. Yog li no hnub no kuv Maiv Lis Xyooj zoo siab yuav los ntsib nej, yuav los tham txog hais tias kuv xav txais tua thees muag khoom los yog hais tias muag mov mij khem nples ntawm no. Yog hais tias leej twg tsis muaj hauj lwm dab tsi ua los yog hais tias koj niaj hnub nyob hauv tsev los yog koj tab tom nrhiav ib txoj hauj lwm los yog tab tom nrhiav ib tug nples uas yuav los nrog sawv daws muag khoom online. Yog li no kuv zoo siab, kuv xav txais tua thees los yog VIP loj nyob rau sab Nyab Laj teb thiab nyob rau sab Nplog teb mus rau sab Nyab Laj teb, Thaib teb, Phab Mab teb, Australia, Canada, Fab Kis teb, Meskas teb, txhua txhua lub teb chaws li thiab rau Suav teb. Yog hais tias leej twg tab tom nrhiav hauj lwm ua los yog hais tias tsis muaj hauj lwm dab tsi ua li, kuv txais nej los nrog kuv muag khoom muag nples mov mij khem ntawm no. Yog hais tias nej leej twg xav ua los yog hais tias xav muag khoom nrog mov mij khem thiab xav kawm kom txawj ntse, xav mus kom cuag nej lub hom phiaj thiab tus npau suav, peb muaj qhia rau nej txhua txhua lub as thiv los yog hnub vas xaum vas thiv ntawd. Peb qhia kav tab laj los yog peb qhia muag khoom thiab peb qhia lub tswv yim uas kom koj txawj ntse koj txawj mus muag khoom. Yog li no leej twg txaus siab xav los nrog peb kawm thiab xav los ua lag luam nrog mov mij khem, koj yog ib tug niam tsev koj pheej niaj hnub xav hais tias ua li cas luag ua tau tiam sis koj ua tsis tau vim yog koj tsis kam hloov thiab koj tsis kam kawm. Yog hais tias koj xav tau ib tug neeg uas nws yuav pab koj rub koj txhais tes, tuav koj txhais tes mus lawm yav tom ntej, mov mij khem zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus, thiab kuv Maiv Lis Xyooj zoo siab tuav nej txhais tes nrog kuv mus ua ke, mus kom txog nej lub hom phiaj thiab tus npau suav. Yog hais tias koj yog ib tug niam tsev koj tseem tab tom nrhiav ib txoj hauj lwm los yog hais tias nrhiav ib lub hom phiaj zoo zoo rau koj, kuv qhia rau koj hais tias peb mov mij khem ntawm no zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus los nrog peb ua lag luam online los yog peb los muag peb tus nples mov mij khem ntawm no. Peb muaj promotion zoo zoo rau nej. Yog hais tias leej twg yuav txog 500 pob peb yuav pub ib lub tsheb cav dawb dawb rau koj. Tiam sis yog koj tsis xav yuav tsheb cav, koj xav tau nyiaj xwb, peb tuaj yeem them kiag nyiaj tam sim ntawd rau koj thiab. Koj tseem tau khoom tseem tau nyiaj rov qab. Ib pob no nws yog li 90 npaj rov qab rau koj. Yog hais tias koj xav ua lag luam nrog mov mij khem tiag tiag, koj sau ntawv rau kuv los yog hu xov tooj rau kuv, kuv tus xov tooj yog 52915165. Yog leej twg xav tau xav los nrog kuv ua lag luam, nej hu ncaj qha rau kuv tus xov tooj los yog Messenger, kuv tus Facebook yog Vwj Maiv Lis Xyooj. Yog hais tias nej leej twg xav ua tua thees nrog kuv, xav ua VIP, nej sau ntawv rau kuv tau na. Tiag tiag kuv xav txais VIP loj nyob rau Nyab Laj teb thiab nyob rau Suav teb thiab nyob rau Meskas teb thiab nyob rau Fab Kis teb na yom. Yog hais tias leej twg xav ua tua thees thiab xav ua VIP, tau tus nqi pheej pheej yig, nej sau ntawv rau kuv na, kuv zoo siab txais tos nej txhua lub sij hawm li. Thiab kuv yuav los tshaj tawm me ntsis hais tias peb xuv khin mov mij khem ntawm no nws pab tau dab tsi. Nws pab tau rau peb cov niam tsev lub plab kom tsis txhob txaij txaij, cov qhov tso dub dub los kom nws dawb tuaj, lub pob tais muaj muaj pob los yog hais tias dub dub xiv xiav, nws tuaj yeem kho tau kom koj lub pob tais ntawd nws rov qab dawb tuaj du zoo nkauj. Yog koj lub plab nws txaij txaij tej kab tej kab ntawd, kuv qhia rau koj hais tias thaum koj los siv xuv khin mov mij khem no lawm koj yuav hnov tau hais tias qhov nws txaij ntawd yuav nruj tuaj na yom, nws yuav nruj tuaj. Thaum nws nruj tuaj lawm nws yuav puv zoo nkauj rov qab dawb mos du zoo nkauj tuaj rau koj, yuav pab rau koj tus kheej zoo heev. Ho pob es collagen mov mij khem ntawm no nws pab tau xws li kom koj dawb mos du zoo nkauj tsis txhob muaj pob muaj hiav, kom koj lub ntsej muag nws nias nias, kom nws ci ci dawb dawb zoo zoo nkauj, thiab tsis txhob muaj kab laus kab txoom, thiab tsis txhob muaj pob muaj hiav, thiab tseem ua rau koj cov plaub hau nws tsis txhob hle hle, nws muaj nab nav zoo. Thiab tsis tag li ntawd nws tseem pab tau koj lub tsev me nyuam kom nyob siab tsis txhob poob qis qis, thiab lub sij hawm koj nrog koj tus txiv pw kom nws muaj muaj kua, thiab kom tsis txhob mob mob rau koj. Thiab tsis tag li ntawd yog koj nrog koj tus txiv pw nws mob mob rau koj lub plab mog, mob rau koj lub plab mog thiab koj coj khaub ncaws dub dub phem phem tsis zoo nkauj tsis tshiab mob plab mob duav. Kuv hais rau koj hais tias pob collagen mov mij khem ntawm no nws pab tau zoo heev li. Yog koj txaus siab los ua tua thees nrog rau kuv, kuv zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus, kuv txais nej txhua txhua lub teb chaws li. Yog hais tias leej twg xav ua tua thees VIP, nej tsa ntawv rau kuv los yog hais tias hu xov tooj rau kuv, kuv zoo siab txais tos nej txhua lub sij hawm li. Yog li no kuv Maiv Lis Xyooj los ntsib nej li no xwb, peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.